Kal pesu gamel sepni. Ayo. Konsut. Wuh. Wuh. Asal bang, aku aing demen aja. Awas, awas. Nah, nah. Swastiastu sareng sami. Nggih, ulang malih pisan. Swastiastu. Mimet kija titiang ngigel niki? Yén met kaja, ni glema ni apa-apa ni? Yén orang glema cara mi lelakut tu adané. Met kija cang, met mai kalau, met mai. Pé ngejit penon, ngejit anu deh tuh, kenapa? Nggih. Pih paling cang mriki. Ijo dan Banjar Tegal Belodan, pih luar biasa deh dané mabalih. Uling nak makamen kanti nak matopong nak mabalih ini. Nika pekak satu kak kari ngidang balih. Nak matopong balih niki bapak matopong pih. Kayang-kayang nak majalan-majalan mabalih. Puih. Apa ni minton ni? Oh, api. Yén jumah cang nut ada tu. Aduh. Perkenalkan dumun. Nap, apa uyut tu? Apa uyut tu? Bo, besut. Perkenalkan dumun naman wastan titiang Peset. Peset penuh makna, penuh arti. Peset P pelaksana, C sesetan, sesetan pelaksanané jelék, pangdadiané melah. Kéto koné. Tepuk tangan, tepuk tangan. Muné raméné pih luar biasa né, banyak ngajakan madan kesenian Bali. Yén sing iraga mabalih nyén kerurin mabalih nak uling Jawa. Wuh. Asal bangkakku jeg aing demen atin itu. Wih, jeg kediki paling tiang tumben, tiang ke Tabanan, tiang uling gunung. Tiang uling gunung, uling di Tegallalang, tiang tumben mriki. Nggih. Ampun, tiang pukul, tiang kan. Tiang nak polos niki. Wih, gedén pecalang. Dajané ba tiang matakon, ajak pecalang, "Pak Calang, kéné pecalang. Pak, Pak, pidan dija Pak masuk?" Masaut pecalang. "Di sekolahné, Gus, kéngkén né, dah." Wih, galak sajan pecalang bulan tu rantus tiang lo niki kan masih driki tu. Tuh, luar biasa. Apalagi koné jani zaman Covid koné. Covid luar biasa, tetapi di Tegal Belodan ngidang acara kéné tepuk tangan luar biasa. Dija bén yén sing dini. Makané teka sen keponakan tiang sekat Covid teka keponakané mulih. Ngaba cicing, ngaba cicing peking, kuluk peking né cenik to aba mulih. Men karena sing masuk mulih, ya ngaba kuluk peking cenik. Aba kuluk peking, "Om, Om, ini kuluk peking, pekingnya, Om," gitu. "Wih, bagus kuluknya. Engkau nggak mau ngongkong, nyak ngongkong." "Au, au, au, au," gitu kuluk. Nyak apa gitu, gitu apa? Nih, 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 nih. Oh, sing memunyi beliau. Tuh, tuh, tuh. Ah, gitu apa kuluk? Percis kuluk-kuluk tuh mula. Ah, nak mula lemah kuluk tuh. Oh, buaya. Hati-hati nyap kerahun gedé-gedé ku kenyen jero. Coba pi ngaba kuluk peking lantas mulih nglantas gelem langsung kuluk peking. Ngeling ba keponakan tiang. "Om, ini kuluknya sakit, Om, gimana caranya ngobatin?" Ngeling, ngeling keponakané gerong-gerong. Begitu tiang nak kaé nepuk nak ngubat-ngubatin, ketu nyemak tiang gelas, misi yéh, misi bunga, ketisen tiang sen kuluk. Tis, tis, tis. Eh, cai kuluk. Yén ci kal bangko, pang bangko cai. Yén cai pang idup, pang idup cai. Langsung idup ya. Kuk, kuk, gitu, makanya kuk, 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 gitu. Oh, tuh, kuk, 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 gitu. Oh, langsung masaut keponakan tiang, "Om, Om, gitu kalau ada orang sakit, mantranya ya, Om," gitu. "Iya, iya," gitu. Bén manéné tiang lantas gelem. Ngaba apa keponakané ngaba gelas misi yéh tiang ketis. Tis, tis, eh, cai kuluk. Yén cai kal bangko, pang bangko cai, yén pang idup, pang idup cai. Masa tiang kétaan. Angkal yén ngorin nak alit uling muncuk ke dibongkol ngorin karena nak cedik tu koné kertas putih yang perlu diisi tinta positif. Bo, jani nuturin tua-tua ya jani. Pang sing cara pidané tiang saya orang ngajak bapan tiang. Dé, dé, dé negakin galang busul, jadi masa negakin galang busul, jadi ija logika tua-tua pidan. Ija? Itu, Bos. Asal bo bang ajak liu-liu kéto aéng kukuk. Mai ini ngoyong ngajak saya. Oh, itu cara beli-beli magangsa ambil ngajak tunangan. Ah. Luar biasa, jadi pemulo. Luar biasa ambil ngajak tunangan. Ah. Nah, kalau ada pantun, kacang ucu, kacang lilitan. Di guling majukut paku, di bucu saling pelitin, di belingné sing ada ngakuin. Aduh, ampura, ampura. Oh iya, yes, alright, anjay. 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 Otot. Ten, Pak, tiang ten maan. Nika, nika. Tiang ten maan, Pak. Nika, nika. Pang ten liu tiang ngomong, liu pelih bunguté nyén tiang nak ngajak nyama dini tu laku, "Cil, Cil. Suai banci, Cil." Dangklung amal bangko nyaman tiang nyén. Ngemak, ngunang-ngunang ngapung. Dada beri banci, Cil. pesu nak tepuk tangan bungut cié. Tek-tek ibu ada tek-tekan. Tek-tekan. Bo, bo petek-tekan banci deh, bo. Oh. Aduh, jenang ci kéné, Mi. Engkén mirip. Abedik kena alahan ci né. Bulun nyena as. Kena. Coba bulun dadong tu nyari ni. Ajak kak di topong. Kemudian dadong ajak kak ini. Saling but-but mako. Aduh, mako dadong. Aduh. Pantas uban. Tu masa apa tumbuh ada ni? Oh, gitu. Tumbuh uban. Kéngkén ciné betetek. Kéné ba gumi dini tawang ci, Sét. Kéngkén. Anget. Kemudian anget. Angetor. Aing kéné gesit gumi anget masuk angin cari. Betawang gumi kéné dingin di tengah atau masuk payas kipas angin lantai dua mapayas tumén cang. Oké dong. Dini ké di banjar apa tegal dauh pekan. Tegal belodan. Oh, tegal. Ah. Misi dauh pekan itu. Dini kan. Ah. Di tegal belodan. Apa nani lantai dua payas kantor désa. Maciri dini di banjar belodan nak sugih. Adi sugih. Uling in kukul suba berbeda dini. Oh, munyi kukul lén kéngkén munyiné. Dum dum. Dum. Dum dum. Tahu lagi artinya tuh? Artinya? Sebilang pesu ke banjar medum menentu. Oh, medum mungkin ini. Iya, si ciri lén munyin kukul lé. Oh. Maciri banjar racun. Kéngkén. Tung tang. Tung tang. Artinya? Sebilang ke banjar ngitung utang betul. Bungut ci bangkang walek. Aja, yén dini seken tatak pragina aji karpet. Karpet. Yén sik ci tatak pragina paling anget. Bahasa Inggris air terjun. Apa? Waterfall. Nak pang sing ujan itu maksud. Pang sing ujan. Oh, gitu. Ah. Aja nih. Nyak-nyakan misi tedung, misi tedung nggak jumah tinggal. Misi tedung lengkap di Misi tedung, sakéwala rasa alus seperti Apa? Longo. Bungut ci longo. Tuh ada tedung. Tuh melang kalau hati-hati nak ada nak mabalih ini. Sang Hyang tuh. Apa? Tuh gedé saput lemo tuh. Siluman. Aduh, dini di kantor désa, luung mula kantor désa. Engkén. Kéwala WC sing misi lampu. Buin misi cédok. Blah. Cang mau konceng tidak lah. Tuh angkat misi yéh. Oh, angkat misi yéh. Cara di sing misi yéh WC. Nak apa nggak diangon? Ci ngencah itu di WC, ci cang teko. Kemudian nyiram. Kan bener nyiram. Nyiram jencah kan. Wah. Ci kéné jeneng ci ahéng wewalek ci tolih iban ci nak yo. Engkén cang. Mi kamet, wih, kamet sing pasti kamet sut mumah tuh. Engkén ya. Sut umah kal kéto dakiné lén bawa cenik. Cenik cang. Cenik atengah kena laat cenik. Walaupun cenik-cenik kéné cang nak pendekar. Wih, cenik kéné pendekar apa? Pendek tapi kekar. Aja deh, walek ci cenik cang. Walaupun cang cenik kéné itu ci campah aja cang. Kéngkén. Cang jumah jabat cang kelian. Wih, dadi kelian banjar. Sing. Bukan. Pang hitam putih. Hitam putih. Ah, dua bineda. Dua bineda. Dadi kelian banjar. Sing. Kelian dinas. Sing. Man. Kelian cang kén adin cangé. Terus sing kelian adan tuh. Tuh adan gedén ci kén adin ci tuh. Ayan nih. Nguci ya. Cang cenik-cenik kéné cang nak ngelah cita-cita luung. Oh. Oh, harus ya mulut lemot ngelah cita-cita. Cang cita-cita cangé ngalih polisi. Ngalih polisi? Awak cenik kéné ngalih polisi. Sing betilasan raga ci. Maksud ci kéngkén? Yén ngalih polisi itu ci pertama harus tegeh. Ah. Begitu ci harus ideal. Ah. Begitu ci harus dua. Kekéné laat kéné tengah kéngkén ngalih polisi. Sisi perlu. Man. Yén cang ngalih polisi medal cang besik. Apa? Memaling. Hah? Ngucang memaling? Yén bo cang memaling, ke sing cang ngalih polisi. Man? Polisi ngalih cang. Terus sing memaling ada itu sing ngalih polisi ada itu. Metangkap ci ada itu. Hai, yang Ungut ci. Sakéwala sekan, sekan ya, Sét. Kéngkén. Cara munyi mara cang nak. Oké, man, oké. Man cang di kelian masih. Oh, ci di kelian ci. Kelian di mas. Oh, sekan kelian nih. Kelian di banjar. Oh. Setonin cang adi kelian. Di banjar cang kan liu ada maling. Oh, liu ada maling. Atau ada maling di banjar sing ten luung guminé. Oh, cak setata cak. Ada maling. Sandal pegat ada, sandal pegat ilang. Cawat bolong. Cawat bolong ilang. Hui. Kemudian ada maling. Adi amas kéto maling gawat dan gumin ci pas to. Sekatang adi kelian, sing ada maling. Baci luung program ci atucas maling né. Sing kéto. Men? Pidan cang maling né. Dong ci memaling lah di pidan mara ci kelian, bebenah pantas ilang. Men to nak masa pandemi kéweh-kéweh ngalih. Wah, setata kéweh, koden. Bagian, ya. Cara dini kan di apa namanya, Banjar Tegal Belod dini kan nyak pedampiang kéné sing luar biasa. Masa pandemi aé kéweh ngalih gaé, cang. Suud cang nyemak gaé maling, nyemak cang gaé halal. Kemudian. Ngamen. Oh, ngamen magending. Oh, sakéwala kesé sengsara. Hah? Sengsara nasibé, jelek. Ngujang magending sengsara. Pelih cang macelep umah. Ke umah pejabat. Cang macelep umah to, mara pesu uling umah, lah beseh cang. Oh, lah beseh, coba macelep ci ke umah pejabat sing. Sing. Tukang pukul. Sing. Ormas. Sing. Men umah apa? Umah tabuan, cang. Dong ci kan wajah ngasih, ci macelep kemu pasti cang pentol-pentol bungut ci. Ajan, ya, tapi yang penting kan halal. Oh, halal sesaja, umah tabuan lah halal bunguté. Ajan, ya. Hei. Jani nang ngudang dini. Ngudang. Nungag. Bungut ci nungag, apa tawang orang ngayah mai ngigal. Ngigal? Bat ngigal lah jani. Ngigal. Di tujuan aku mai ngudiang. Ngudiang. Ngibur. Oh, ngibur to, oh. Tujuan nak ka pura tuah besik ané madan nunas ica. Nunas ica. Nunas artiné idih. Nunas artiné idih. Ica artiné kedék. Oh. Oh, pang dini pakedék, pakenyung, segilik, seluluk, selungluk, sebaya antaka kéto nak orang. Oh, kéto. Oh. Luar biasa ortan ci. Wayahan ortan ci kén awak ci. Pin cenik cang raja kéto. Sakéwala nak maan cang ten matakon, Sét. Kénkén. Matakon cang kénkén carané nyak pang gedé kéto cang. Oh, maan ci matakon. Kénkén carané pang gedé. Matakon cang ada, ngelah cang timpal. Ngelah timpal awakné gedé sekali. Awakné gedé. Gedé mokoh. Takon cangé. Ya. Kénkén carané pang nyak gedé. Cang, cang. Oh, ci matakon kamu. Kénkén carané pang gedé. Aluh. Hati makan nyak pang gedé. Kéto. Oh, asal makan hati benar to, asal makan hati jeg. Yén makan hati nyak gedé. Pasti. Contohné cicing makan hati gedé. Gedé, bulbul. Bayi makan hati gedé. Gedé, sehat. Nah, mena. Sakéwala cang sing percaya. Adi sing percaya to, bukti nyata to. Sing percaya. Adi sing percaya. Sing percaya cang nak makan hati gedé. Adi ya? Mek yan dajan umah cangé makan hati berat ya. Hai. Adi nyak kéto, Di. Takon cang Mek Yan cangé. Mek Yan, Mek Yan. Ujang Mek Yan berag di Mek Yan, kata. Ah, begitu. Masaut Mek Yan. Kénkén. Aduh, ucil, ngelah panak, ngelah mantu, jak berangkat. Ngopak lo to, makan hati, Cil, makan hati, kéto ya. Sing makan hati, sakit hati to, Yan. Oh, sakit hati. Makan hati, makan hati, to sing, to sakit hati ada to. Aja deh, udah makan hati, duag kene perlu. Duag. Oh, udah makan hati, duag. Keluarga ayu makan hati. Oh. Duag. Duag. Méméné makan hati, panggil kan Bapak Bupati udah jadi PKK terbaik. Oh, panggil lo jadi PKK terbaik. Ulian makan hati, panggil méméné jadi PKK terbaik ke Bupati ke. Kosong kok jak papat sambil suyak-suyak. Tingting jak papat men suyak-suyak, ulian duag ke. Oh. Kéto aja ya. Kénkén. Sombong. Kéto aja. Oh, sombong kéto aja di mana? Oh. Dadong cang jumah sing makan hati, panggil masih kéto aja. Oh. Panggil masih sing makan hati. Panggil. Kén nyén? Tuhan. Ya sombong. Méméné mara kosong ajak papat sambil suyak-suyak, sombong ya. Meni? Dadong cang di jumah banjar ningting cang sing sombong. Lo nak bangka, Rian. Ai, Rian, ya. Aduh, jeneng ci nak bangka to ngudang makan hati bareng. Ai, Rian. Ci makan hati, Ci? Hah? Makan hati, Ci? Sing cang sai anu makan biasa kerang pindah. Ai, Rian. Nak makan hati duag apa nih? Duag. Ya, Ci, duag, Ci. Sing cang nak gerang sama macam cuma pindah. Ya, Ci, duag kok tes kan IQ, Ci. Hah? IQ, Ci. Oh, ci ngetes nih. Nah, cang juara, wih, juara satu nera cang. Nah. Alih, anu sih nih. Apa nih? Kalian tak sing kéto, tak sing ngidang nyujuh. Oh, sing ngidang nyujuh, Ci. Ci jeg aéng, Ci. Nah, ternyata Ci jak tang semampi. Kéngkén? Semeter tak sampai. Dong udah nyujuh kéto kan, Cang? Sing, ngalih sih. Apa? Don kéné. Don apa? Don gedang. Don gedang? Ah. Niki. Sing dadi ané tegah mén urin, Ci. Aéng don gedang itu kemudian, Ci. Tes pakai Q, Ci. Nah. Ayang sih, Cang. Oh, Bob. Sing, anu ketik nih. Oh, ketik nih. Ah. Nah. Iya. Tes nang EQ ci, Sét. Ah, nah. Yén ci kalah, kamplong cang ci. Ayo. Mau yén cang kena? Ci ngamplong cang. Ah, nah, nah. Gua sama tuh kan. Wow. Cang mau paling dua. Nah, tes nang EQ ci. Kumpulkan 20 kata berawalan dengan huruf T. Pang cepet, sing dadi misi kecil. Sing cepet gua ci mau kamplong ci. Tikus tasik tepes. Kalah ci. Aduh, inggisan. Sing dadi muluk-muluk. Nah. Cang jadi. Ah. Cang benah ben ci mau kamplong. Nah, coba. Kumpulkan 20 kata berawalan dengan huruf T. Nah. Pang cepet. Ah. Tentara tukang tembak. Ter, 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 ter. Kudang T cang man. Aduh. Tuh lu meranci banci EQ gitu. Tadi dua kayak gitu-gitu jadi. Nah, ada, Win. Hah? Kumpulkan 20 kata berawalan dengan huruf S. S. Nah, ini baru bisa, Cang, nih. Nah. Saku, aku. Si aku mau beli si S malu. Aduh. Bin beli. Beli. Nah, Ci. Kumpulkan 20 kata berawalan dengan huruf S. Saup, sangkol, selelegan. Set, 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 set. S dan man. Alah, si Ben. Aduh. Cang, cang, siapa? Cang bisa masih. Hah? Ini apa tai nih kene? Kumpulkan. Cang jani, cang emang pertanyaan kawala, cang malu nyawab. Jadi gitu. Sing ada aturan gitu, Mas. Sing, cang jani gitu. Kumpulkan kata A. Aku sayang kamu. Ah, ah, ah. Ayo, Ci. Nah, kumpulkan 20 kata buah berawalan dengan huruf A. Buah apel, Nas. Kok kalah? Eh, Ci makan. Aduh. Ci, ayo, Ci. Nah, Ci. Kumpulkan 20 kata buah berawalan dengan huruf A. Anggur, apel, abiu, semado, semangko. Ci sing anu to nya huruf A, cang bisa kumpulkan binatang yang huruf A. Anjing, a singa, a gajah, a jerapah, cang 300, Mat. Ayo, Bang. Wait. Bang, mantap. Nah. Nah. Kumpulkan nama-nama buah dengan 1 detik. Wih. Kéngkén carané? Kéngkén cara gitu. Hah? Buah apel semangka dan Boleh, maju boleh waktu 1 detik. Menci. Kumpulkan nama buah-buahan dengan 1 detik. Ya. Rujak. Aduh. Bungut ya. Ngucap aja kalau-kalau gitu, cing aing. Nak tes EQ, cing, kéngkén, nih. Cicing lén becenik tengah lan bisi dayo benci. Lebihan dayo gitu. Oh. Udah antar sing laring su. Nah. Daya baca. Tuh merek. Agan deh kan. Yén ci dot, yén ci anu luwung EQ ci harus melajah pang seken. Oh, melajah pang seken. Karo cang melajah bahasa Inggris. Oh, bisa bahasa Inggris sih? Ih, bahasa Inggris luar biasa. Oh, bisa bahasa Inggris? Yén bahasa Inggris itu nak beda tipis saja bahasa Indonesia. Kéngkén? Aluh, melajah bahasa Inggris. Oh, sebenarnya aluh. Patuh sebenarnya bahasa Indonesia. Tapi tinggal hilangkan belakangnya di bahasa Inggris. Oh, hilang belakang. Contoh nih. Contoh nih. Ah. Bola. Bola. Hilangkan belakang di bahasa Inggris. Apa? Ball. Oh, seken ball, seken. Lampu. Lampu. Hilang K belakang di bahasa Inggris. Apa? Lamp. Lamp. Oh. Hak saja. Buku. Buku. Hilang K belakang di bahasa Inggris. Apa? Book. Oh, saja buku, book saja. Oh. Jendela. Jendela. Hilang K belakang di bahasa Inggris. Apa? Jendel. Ijonya. Oh. Jendelonya bahasa Inggris hilang-hilang aja. Telinga. Telinga. Hilang K belakang di bahasa Inggris. Telinga. Jorok ciné. Jorok ciné. Kan betil. Waduh, iki san go samping oleh ada apa? Dipertegas. Utang sing ada orang. Sing dadi nak orang kéto salangan nyepin Betara. Nah. Wih, rahayu. Cang lah pantun. Ngalih tungu ke Keramas, rahayu ping samas. Hah? Uyah wana Keramas, wayah ci Mas. Hah? Oh, nyu wayah. Kresek wadah lulu. Brengsek lu. Masaut penontoné. Kéngkén. Buah buni, buah bunut, buah apel, buah leno. Artiné? Lebihan munyi ngelah bungut, bebas dupel pang benyo. Wah, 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 ya, apa, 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 apa? Apa rasa tu? Apel ngaba tamu gitu. Mai mau pantun-pantun ni cak kenam kelemah. Aduh. Nah, iki. Ada nih. Hah? Ijo raga janiné. Ijo janiné. Ada nih raga di Suniantara. Oh, di Suniantara. Bener. Ngiring sabu margan itu jero balian tungkuk. Jero. Jero dalang tungkuk. Jero dalang tungkuk. Yén dalang pang ci nawang. Kéngkén. Kiwa kelawaning tengené kegisi. Oh, kiwa kelawaning. Jelé kelawaning melahé. Oh. Tuh yén dadi dalang. Rwa pinéda artiné. Rwa pinéda. Selem putih. Selem putih. Yo, ada pinaka nyelem putihan. Pinaka Tuhan nyekala tuh dalang. Pinaka Betara nyekala. Makané ci sing dadi cema-cema. Bé cema-cema, Bu. Macam-macam. Aduh, Bang. Cema-cema. Yén dalang tuh pasti melajah. Nah, aja pelajaran ke dalang. Kéto ya nak maraga dalang. Oke. Tuh. Jadi kéngkén. Tangkilin, tangkilin. Raga dadi parek, ah. Tegak ibadi sén. Ngaji itu negak. Nah. Oh, bucu kamu. Bucu. Ainggih, ainggih. Kami kang lu gero, titiang jero, jero dalang, palungguh Cokor I Déwa, lurus, lurus medal. Duaning titiang sampun siaga mriki.